Hello guys, lamsugon norno dirini video. Chini motawo soba chungya takha. Kaban bagai chini motawo soba ngo norno jotona phulungnai maisa marok tabuke kok sablama panarok pai tabuke maisa lai tongo norno phulungnai jotona phulungnai nai tongai. Oroke chini phutu bujaknai rok senamjak cherai rok thangdi cherai rok kadi. Amake chini girjanok ketal cengui tongo bayako painai yango inke maimi songnai rok tongo. Oro ke chini maimi rok songlayo oro thapa swnamjak. Oro ke nugui manai norok oro chini manui hunai rok yango inke maisalai tongo naidi borok bisubang. Nang mai se hodai saplana hang ta nang mai saplana ha yung sirlai nograi yang hala mai me bongai rok naidi mai sanai rok sadi thodai naide mai salainai rok no te baksa ke sabaikha te odek rok sabaikho salai tongo borok. Tasing siguro amai baksa video khablai no ira beho mai milainai mai sai tongphai ha ai nang boila se to jana khurba adisa nang disturb khaliya de no sari sari amol mai me thwa de ekdom te nomor coba. Halo betul itu kita. Sampai. Itu bisa ibu. Nama dia lagi. Kasih mau nanya uang kan ini bang. Sama bisa tuh dia. Sama aku juga nih. Oh. Betul. Makan. Betul. 턱을 해봐. 응, 나 곡선다. 어서 망수 순정성. 나디. 아다 가서 분호 가르치자. boleh alo bahasa setiung ngobli. ngobli 다 그러래. 다시는 잖아. 어찌 걔는 ngobli 다. 폭사를 다. khadi baha. 다. 뭐 bukan samni. bot phala. 또 타는 가르. 뭐 시바. 너 털어 전에 너 털어. 수요. Blay yang halaman kunai rock. Ngadi, bukan nyai.